Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó báiyain, gom asó né? Kana añcir di, dil fárot fárot mikká laaddi. Dil ekka fárot fárot mikká laaddi. Online ot gólile koumor ham gorédde kiccú zettáran gorér eriya koumor ham gorér en hoór. Morotfuain tó den ten, maiyafuain ín dekíle en gom kiyá lage. Morotfuain tó den ten, maiyafuain ín dekíle uidda muidda, ettal tailla, mel tailla, endilla muhábbot lafan tará ki goré de? Yián ekkana gorí ere honó solution no faidde bái. UN or mazé yiánor kissú Tom Andrews ore de asé, kissú report dile gom óibo holla, eilla, ín, engori gom kiyá lage dilor mazé, online or beçiyain ín dekíle, dilor mazé kene horo, kene miça, kene das, ín ken lade? Tuáñrattú ken laba ene te? Kiyá? Añárar koum decor mazé gira bútore accíl de ba, héçe gom gorí sai kuaic no fai. Ot no fai. Sai kuaic no fai. Te en hoilé ya ekka kúla melar mazé dekídde dekír hone hoór. Online or mazé, de asé ki nam hoó, ezzon loi ezzon hotá hoó de héndilla dekír ba. Te endilla dekír hísabe, ín dekíle en gom kiyá lage en hoidde. Ar ín, macállah, Allah basi basi ore UN e basi basi tuille fán. Maiyafuain, UN e basi basi tuille fán ín. En gom kiyá lage? Itará mukót mazé ki de de, itará zubanot mazé ki asé de, itarár bodit mazé ki de asé, electricity hono extra 200-300 volt baráiya né. Ín manúic ín eto power sali ká, ken de? Yián ekkini gorí onora faille hoi aiccó sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.